Mosi er ákveðinn hópur plantna. Það eru til yfir 20.000 tegundir mosa í heiminum, rúmlega 600 tegundir á Íslandi. En mosar eru ekki æðplöntur, þeir nota ekki æðar til þess að flytja vatn eða næringarefni plöntuna. Þess vegna geta þeir ekki orðið mjög hávaxnir og verða í raun bara fáir sentimetrar. Því að til þess að verða hærri þá þyrftu þeir að geta flutt sérstaklega vatn. En plöntur sem eru, æðplöntur á Íslandi sem eru með æðar, þær eru innan við 500 á Íslandi, þannig að það eru fleiri mosategundir hér heldur en æðplöntur. Mosar eru ekki með rætur, það er að segja, þeir eru ekki með rætur sem liggja á jörðinni til að draga upp vatn því að þeir eru ekki með neinar æðar til þess að draga vatnið upp með. Þannig að mosarnir eru með eitthvað sem heita rættlingar og gegna eiginlega eingöngu því hlutverki að halda mosanum föstum. Mosi er ekki blómplanta heldur, það eru æðplöntur er víðtækari heldur en blómplöntur. Plöntur sem eru æðplöntur en ekki blómplöntur eru til dæmis eins og burknar. En það er annað mál. Mosarnir eru hvorugt. Að þeir þurfa vatn til þess að flytja frjókorn á milli, þannig að mosi er alltaf svolítið bundinn því að það sé svolítið rakt og þeir lifi nú alveg af þurrkatímabil en þá er bara voða lítið að gerast hjá þeim. Því að þeir þurfa að taka vatn inn laufblöðin og mosi á það til eins og til dæmis grámosin á Íslandi. Hann er grár þegar það er þurrt en grænn þegar það er blautt. Það er að hluta til vegna þess að laufblöðin eru ef að þetta er upp hérna þá eru þau græn að innan en grá að neðan. Og þegar að það er raki í loftinu þá opnast laufblaðið og reynir að taka rakan hérna inn laufblaðið og efra byrðið er grænt og þá sjáum við grænt. En neðra byrðið, það er að segja neðri hlutin á laufblaðinu er grár og svona vaxkenndur til þess að hleypa ekki inn vatni en heldur ekki út. Þannig að laufblaðið lokast þegar það er þurrt til þess að halda inn í vatninu og þá sjáum við gráa hlutan. En mosar þeir eru, eins og ég nefndi áðan, mun fjölbreyttari heldur en flestir halda.